Inchomo Bungo West Mugirango, Mheshimiwa Steve Mogaka, ntakatuwakira IEBC nga mbuyamono asugu tutangasira ebituo biri bigo kiwakirwa kikura kinyu 8 mwaka ugocha 2027 na wansi ya gutuliki kikura bali tutaralika na bali tutagete ku transfer kuruge tuweke mu kikende tagete kubulia aba Kenya twensi especially bali turwete as a constituency ya West Mugirango usitubwate interest as a constituency ya West Mugirango ingakinereye tukurangirwa kiro muntu abeke ekura yaye as a register ya West Mugirango use asegetua kiriata gitego kiwaka ase West Mugirango na agokire nga bono iga ebituo byabekirwe ebinge ebinya bire ange nasa abantu bagukiwaka kikura ange n'ekiciro ange n'ekitundubali ase omo Kenya agukiwake kura atari gusalie byasara byaye gusemirimelia agokora na agokeire IEBC egoranche nguikaransa ase committee ya justice and legal affairs ya bunge eligeretie mirimo ya IEBC buna yagokorwa nde no mogoko nga twabaire kibesa kisaine cyokubeka ebituo bisa bigokonya aba Kenya bake kura asobora ise egerekira omuntu agende akore ekerie katibeto ete kweyamwera ngangu gukura kurwe ward uche constituency uche county paka ucha ase ese ya Kenya tiga tuelike bana bali mutabwati ebibande byabekirwa rais mbiri koira week minyoka saba ekibande egera naye oboyomo ase bali baguchikona cheki na ya Kenya nganga kitogo chikomenya nga kitogo chikogambirwa nga kitogo chikotenenirwa wansira August 2027